بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. حياكم الله جميعا، وطبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة درجة ومنزلا. آمين آمين يا رب. آمين يا رب العالمين. توقفنا في اللقاء السابق وكان هو الثامن، صحيح يا أستاذ غازي؟ الثامن كان اللقاء الماضي، اللقاء الثامن، صحيح؟ صحيح. نعم. وإن شاء الله سبحانه وتعالى في هذا اللقاء الطيب المبارك، وهو اللقاء التاسع من شرح كتاب الحلقات القرآنية بين الواقع والمأمول، الحلقات القرآنية في إندونيسيا نموذجا. توقفنا عند بداية المشكلات بعد أن عرفنا المشكلات في اللغة وفي الاصطلاح، والمشكلات الدائمة والمشكلات غير الدائمة وأنواعها. توقفنا عند المبحث الثاني، المشكلات التي تتعلق بالإدارة والمسؤولين. تفضل سعد. Kata beliau, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulil karim, amma ba'd. Kita sekarang masuk ke pembahasan al-mabhas atsani, yaitu di halaman 214 yang menerangkan tentang permasalahan yang berkaitan dengan manajemen dan al-mas'uliyin, yaitu para penanggung jawab atau para pengelola halaqah tahfidz, halaqah Al-Quran. وأول هذه المشكلات التي تتعلق بالإدارة والمسؤولين، وهي كثرة عدد الطلاب في الحلقة وازدحامها بالطلاب. والمقصود بالكثرة وهو تجاوز العدد الافتراضي للوقت المحدد للحلقة. معنى ازدياد عدد الطلاب في الحلقة هذا من المشكلات، ومعنى ازدياده في الحلقة وهذا بمعنى أن يتجاوز، يعني يزداد عدد الطلاب في الحلقة عن الوقت المحدد للحلقة. والوقت المتعارف عليه في إندونيسيا في أغلب المعاهد والمراكز وهو أستاذ غازي بعد صلاة الصبح وبعد صلاة المغرب إلى العشاء، وفي بعض المعاهد هناك بعد صلاة العصر. فتجد أن الوقت يعني محصور في كل فترة بين ساعة والآخر. وقد يرى البعض أن كثرة الطلاب في الحلقة القرآنية هذا دليل على الرغبة الطلاب في الحلقة والإقبال عليها، ويظن أن هذه ظاهرة صحيحة تدل على نجاح الحلقة. لكن في الحقيقة هذه مشكلة يعني لا بد من وجود الحل لها، ولها آثار سلبية. الآثار السلبية لهذا الخطأ وهي كالتالي. تفضل يا أستاذ. Kemudian beliau mengatakan bahwasanya permasalahan yang berkaitan dengan manajemen dan pengelola, yang pertama adalah banyaknya jumlah siswa, jumlah santri yang mengikuti halaqah tersebut. Yaitu atau padatnya jumlah santri dan di halaqah tersebut. Yang dimaksud dengan banyaknya atau padatnya jumlah santri adalah yang jumlahnya sudah melebihi batas ideal, yang sudah sesuai yang sudah ditentukan oleh halaqah tersebut. Dan juga waktu yang lazim berlaku di Indonesia adalah kebanyakan di pesantren adalah contoh antara sholat subuh hingga terbit matahari, kemudian sholat asar sampai maghrib, kemudian habis maghrib sampai isya. Waktu tersebut diperkirakan
sekitar 1,5 jam hingga 2 jam untuk sesi. Jadi setiap 1 atau sampai 2 jam setiap sesinya. Maka dari sini orang-orang mengira bahwasanya kalau banyaknya santri di suatu halaqah, banyaknya yang di dalam suatu halaqah itu merupakan tanda minat dan semangatnya para santri untuk mengikuti halaqah. Dan mereka menganggap ini adalah hal positif karena menunjukkan berhasilnya halaqah. Satu halaqah banyak santrinya berdesak-desakan, menunjukkan bahwasanya ini halaqah saya berhasil. Padahal hakikatnya itu adalah sebuah kekeliruan, bukan sebuah keberhasilan tetapi kekeliruan. Maka dari itu nanti setelah ini akan dibahas mengenai dampak negatif dari banyaknya berdesakannya halaqah menumpuknya santri-santri yang ada dalam halaqah. من الآثار السلبية لهذا الخطأ وهو عدم تركيز المعلم على قراءة الطالب. تجد أن المعلم في الحلقة لا يركز مع الطالب حين تسميعه. لماذا؟ لأن المعلم يريد الإنجاز، يريد أن ينتهي سريعا لأن عنده طلاب كثر في وقت ضيق. فهذه السلبية الأولى وهو عدم تركيز المعلم. ثانيا عدم ضبط القراءة. كذلك المعلم حينما لا يركز في القراءة فهذا يؤثر على حفظ الطالب، لأن ما حفظه الطالب خطأ أو ما قرأه خطأ سيحفظه خطأ وسيسمعه خطأ، وذلك بسبب ضيق الوقت، لأن المعلم لا يركز تركيزا تاما مع الطالب. ثالثا من الأسباب أو من السلبيات لهذه المشكلة وهو ترك المراجعة للطالب. يعني إما أنه لا يسمع للطالب أو أنه يترك الطالب يسمع مع زميله وهكذا. هذا الأمر أو هذه السلبية لا بد من علاجها، لأنه بسبب ضيق الوقت وكثرة عدد الطلاب سيضطر المعلم إلى ترك بعض التسميع أو بعض الطلاب أو أن يسمع الطلاب بعضهم البعض. كذلك من السلبيات وهي الفوضى بين الطلاب. حينما يتسابق الطلاب إلى أن يسمع بعضهم أولا خوفا من ضياع الوقت أو انتهاء الوقت، فتجد أن الطلاب يسرعون، فبسبب سرعانهم أو تخوفهم على انتهاء الوقت فهذا يؤدي إلى فقد تركيز المعلم عند تلاوة الطالب، وكذلك مما يسبب الفوضى أي يعني ارتفاع الأصوات والضجيج في الحلقة في هذا الوقت. أو حينما بسبب هذا يتماطل بعض الطلاب ويؤخرون في تقديم حفظهم حتى ينتهي الوقت. بعض الطلاب الكسالى يقولون ننتهي حتى عند قرب انتهاء الوقت ثم نذهب نقدم للأستاذ، فبالتالي لا يكون هناك وقت، إذا نحن لا نقدم. فهذه من السلبيات، والحل لهذه المشكلة هو كالتالي إن شاء الله. تفضل. Kemudian beliau menyebutkan di antara dampak-dampak negatifnya dari kekeliruan yang telah terjadi, yaitu banyaknya santri, banyaknya orang, banyaknya anak-anak yang ada di halaqah. Yang pertama adalah dampak negatifnya guru tidak akan fokus pada bacaan setiap siswa. Karena apa? Karena guru ingin mempercepat menyelesaikan halaqah tersebut saking banyaknya. Gara-gara banyak, maka guru pusing. Bagaimana ini, harus cepat-cepat ini. Jadi satu siswa tidak mendapatkan porsi yang cukup untuk membaca di depan gurunya, karena gurunya menyangka banyak sekali, jadi harus saya percepat. Seperti itu. Yang kedua adalah tidak terkontrolnya ketepatan bacaan. Karena tadi ingin cepat selesai, maka bacaannya para santri tidak dikontrol dengan baik, maka akan merusak bacaannya, nanti dia akan menghafal dengan hafalan yang salah. Dia akan menggunakan tajwid dengan tajwid yang salah karena kurang kontrol sebab banyaknya yang namanya santri. Kemudian yang ketiga adalah
santri meninggalkan namanya murojaah. Kenapa? Karena sedikitnya waktu dan juga waktu kan 1 atau 2 jam tadi sudah disebutkan dan santri banyak. Maka dari itu aslinya santri itu bisa murojaah dengan gurunya. Itu semua ditinggalkan karena banyaknya berdesak-desakannya yang namanya santri. Maka dari kemudian yang ketiga adalah timbulnya kekacauan di antara siswa. Akan menimbulkan kekacauan karena apa? Karena saling berlomba-lomba untuk maju. Kemudian ada siswa yang bermalas-malasan, ada yang lambat menyetorkan, sengaja dia tunggu di akhir. Kalau santri-santri yang malas saya tunggu di akhir aja, karena banyak sekali santri, saya tunggu di akhir. Pas di akhir nggak maju-maju juga karena waktu sudah habis. Maka itu adalah tadi dari 5 tadi adalah 4 tadi adalah dampak-dampak negatif dari masalah mengenai banyaknya santri, banyaknya berdesak-desakannya santri dalam halaqah. نعم. والحل لهذه المشكلة وهي مشكلة ازدياد عدد الطلاب في الحلقة الواحدة الذي لا يتناسب مع الوقت، وهو لابد أن يكون هناك نسبة وتناسب بين عدد الطلاب وعدد ساعات وقت الحلقة. لابد أن يكون عدد الطلاب مناسبا لعدد الساعات التي تقام فيه الحلقة، كذلك أن يكون مناسبا مع الكم الذي سيسمعه الطالب في هذا الوقت. فكلما قل عدد أفراد الحلقة وتناسب مع الزمن ومع المنهج الذي سيسمعه أو المقرر، حتى لا يتطرق المعلم إلى الآثار السلبية الناتجة من تلك المشكلة. فلا بد أن يكون هناك نسبة وتناسب بين عدد الطلاب وبين عدد ساعات الحلقة وبين المنهج المقرر في تلك الحلقة. تفضل أستاذ غازي. Maka dari itu yang tadi sudah disebutkan dampak-dampak negatif, maka solusinya adalah harus ada yang namanya keseimbangan dan proporsi di jatah, diatur keseimbangan yang namanya keseimbangan santri tersebut yang ada dalam halaqah, diatur jumlah siswanya, waktu yang tersedia dan materi yang harus disimak di setiap siswa. Maka dari itu diatur yang mana jumlah siswanya berapa, waktu yang ditentukannya berapa, materinya apa aja. Maka itu disesuaikan dengan jumlah santri, waktu dan materinya. Kemudian semakin sedikit jumlah siswa dalam satu halaqah, maka waktu akan semakin sesuai, mata pelajaran bisa lebih maksimal, sehingga guru-guru itu tidak terjerumus ke dalam dampak-dampak negatif yang tadi. Sudah terkontrol, sudah terfokuskan karena terbagi antara waktu, materi dan juga jumlah santri yang ada. كذلك المشكلة الثانية التي تتعلق بالإدارة والمسؤولين، وهي عدم انضباط الطلاب بوقت الحلقة. فالحلقات القرآنية تتفاوت بالنسبة للطلاب، فمنهم من يجعل الوقت مفتوحا للطالب من أول اليوم إلى آخره مثلا، ومنهم من يلتزم بوقت معين كما في الغالب من الحضور والانصراف، وفي كثير منها عدم الالتزام بوقت محدد سواء في حضور أو في غياب للطالب. فإذا جاء الطالب أو انصرف في أول الوقت أو بعد أن مضى جزء من الوقت ولو في الدقائق الأخيرة منه، أو الإذن له بالخروج إذا سمع المطلوب منه، وهذا في نظري من وجهة نظري أنه يحتاج إلى ضبط ودقة بين إدارة المدرسة وأولياء الأمور، حيث أنه لابد أن يكون هناك موعد يلتزم به الطالب في دخوله للحلقة والخروج منها. فهذه المشكلة
كذلك لها آثار سلبية تعود على الطالب وعلى ما يحققه من أهداف. Kemudian tadi masalah pertama sudah disebutkan mengenai jumlah santri. Yang kedua, permasalahan yang kedua adalah kurangnya kedisiplinan, intibat, kurangnya kedisiplinan siswa terhadap waktu halakoh yang sudah ditentukan. Maka dari itu terdapat perbedaan dalam pelaksanaan halakoh dari siswa-siswa, dari sisi siswa. Sebagian halakoh memberikan kelonggaran waktu, longgar waktunya sehingga siswa bebas datang. Dari awal jam saat sampai akhir jam bebas, mau datang kapan saja. Sebagian ada yang menentukan ketepatan waktu. Maka dari itu hadir, dia pulang, dia hadir sudah ditentukan. Hadirnya jam 7, pulangnya jam 8. Ada halakoh yang pertama tadi, pokoknya waktunya jam 7 jam 8, mau datang kapan saja, monggo gitu. Maka banyaknya terjadi di banyak halakoh itu tidak ada komitmen terhadap waktu ditentukan. Waktunya tidak diatur dengan baik, maka tidak dimanage. Datangnya pulangnya tidak diatur. Maka dari itu adalah suatu permasalahan. Maka dari itu fenomena ini yang sering terjadi dalam halakoh Al-Quran ini namanya karena kurang pengendalian tadi dari kita sendiri, kurang pengendalian yang namanya waktu. Contoh tadi ditentukan waktu pergi dan pulangnya, ketepatan waktu tadi. Maka dari itu dari masalah ini, yaitu tidak tepatnya santri datang di dalam halakoh, juga memiliki dampak-dampak negatif yang akan disebutkan di bawah nanti. ومن الآثار السلبية لهذا الخطأ أو هذه المشكلة التأثير على سير الحلقة، حيث أنه حينما يدخل الطالب أو يخرج بدون انضباط في وقت معين وفي زمن محدود، فهذا يؤثر على سير أي مشي الحلقة القرآنية، كما أنه يؤثر على تأخر الطلاب في التقدم في الحفظ والإتقان. فالطالب حينما يأتي ويخرج دون انضباط أو متابعة جيدة فهذا يؤثر على حفظه. كذلك تشتيت انتباه المعلم والطلاب الآخرين، فالطلاب لا يكون عندهم دقة أو انتباه بسبب الطالب الذي يدخل ويخرج، طلاب داخلين، طلاب خارجين، طلاب يدخل في أي وقت ويخرج في أي وقت وهكذا. كذلك فقدان الفوائد التي يمكن الحصول عليها حين تأخيره عن وقت الحلقة. فحينما مثلا يكون موعده الساعة الثامنة ويدخل في 10 أو 9، فإنه يفقد بعض المعلومات التي كان يمكن أن يحصل عليها، فبسبب تأخره قد فقد ما كان سيحصل عليه من المعلومات بسبب تأخيره. فهذه آثار سلبية لهذه المشكلة، ولحل هذه المشكلة وهو كالتالي. تفضل أستاذ. Kemudian dampak negatif dari permasalahan yang kedua ini, permasalahan mengenai tidak dimanage-nya waktu halakoh tidak diatur dengan baik. Yang pertama adalah mengganggu kelancaran jalannya halakoh. Kenapa? Karena mengganggu kelancaran? Karena waktu tidak ditentukan, maka ada yang datang, lagi halakoh ada yang masuk, terus kemudian langsung ada yang keluar lagi, masuk keluar masuk, akan mengganggu kelancaran jalannya halakoh. Yang mana halakoh itu bisa kita datang sama-sama tepat, melingkar, kemudian nanti pulang sama-sama. Maka kalau dibuat seperti itu tidak ditentukan waktunya, akan mengganggu namanya kelancaran jalannya halakoh. Kemudian yang kedua adalah terhambatnya kemajuan siswa dalam hafalan dan juga ketelitian bacaan. Karena apa? Karena dia tidak ada waktu yang ditentukan, seperti tadi. Kemudian yang ketiga, terganggunya konsentrasi guru dan siswa lain. Ini sudah jelas akan terganggu konsentrasi, karena kalau kita lagi fokus ngajar satu santri, ada yang masuk, kemudian belum selesai ini baru mau maju, keluar lagi yang karena tidak diatur waktunya, tidak diatur jadwal kedatangan dan juga pulangnya. Kemudian yang keempat adalah
hilangnya manfaat yang seharusnya diperoleh oleh santri karena dia datang tepat waktu yang sudah ditentukan. Aslinya itu mereka akan mendapatkan hasil yang sangat baik. Ada target-target yang dicapai. Gara-gara tidak ada pengaturan waktu yang tepat, semua yang mereka ingin peroleh itu hilang semuanya. Maka dari itu solusinya akan dijelaskan setelah ini. والحل لهذه المشكلة وهو أنه يجب على الإدارة والمسؤولين متابعة الطلاب في حضورهم وانصرافهم، وأن يراعوا الحالات التي يستلزم من ورائها التأخر في الحضور أو الانصراف مبكرا. لا بد على الإدارة المسؤولة أن تأخذ قرارا صارما لمن يتأخر بدون عذر، وذلك لسير الحلقة وحتى يتعود الطلاب على الانضباط وعلى الالتزام، وذلك ليس فقط في وقت الحلقة بل ذلك يكون في شتى مناحي حياتهم. Nah, kemudian beliau menyebutkan solusi dari permasalahan tentang tidak tepatnya santri di dalam waktu masuk keluarnya halaqah. Solusinya adalah yang pertama, beliau menekankan untuk pemantauan kehadiran kepulangan siswa. Harus ada namanya absen ya. Absen hadirnya, pulangnya itu di absen. Kemudian memperhatikan kondisi-kondisi khusus yang mana siswa ini boleh terlambat dan boleh tidak dan harus masuknya. Jadi begitu. Jadi tidak semena-mena dia harus terlambat, tidak. Harus para musyrif, para muallim harus memperhatikan dia ini boleh punya uzur tidak untuk mendatangi halaqah dengan terlambat. Nah, kalau dia tidak punya uzur, dia tidak boleh datang dengan terlambat. Nah, kemudian juga mengambil keputusan tegas. Kalau ada santri yang terlambat maka dihukum. Nah, itu dihukum. Kalau dia tanpa alasan, kalau dia punya alasan yang benar sudah kita sebutkan tadi, itu boleh diizinkan. Tapi dia tidak ada keperluan maka tidak boleh diizinkan. Kalau kita sudah ada namanya ketelitian di manage, diatur waktu seperti ini, solusi ini dijalankan, insya Allah akan ada sikap kedisiplinan dan komitmen yang ada di dirinya para santri. المشكلة الثالثة من مشكلات الحلقات القرآنية التي تتعلق بالإدارة والمسؤولين وهو عدم اختيار المعلمين الأكفاء، وهذا خطأ ومشكلة ملموسة في كثير من المؤسسات والمعاهد، حيث أن كثيرا من المؤسسات يركزون في اختيارهم للمعلم على كم الحفظ الذي يحفظه المعلم. يأتيهم معلم فيقول أنا أحفظ 20 جزءا، أنا ختمت القرآن، لكنهم لا يهتمون بكيفية قراءته، لا يهتمون بقراءته من حيث التجويد، لا يهتمون بمهارته من حيث التعليمية، لا يهتمون بخبرته، لا يهتمون بأساليبه، لا يهتمون بالطرائق التي ينتهجها في تحفيظ القرآن الكريم. وإن كان حفظ المعلم للقرآن هذا أمر جيد وحسن، لكن من باب أولى أن يكون الإتقان أو الإجادة في الحفظ أفضل من أن يكون حافظا للقرآن الكريم بدون إتقان أو تجويد أو بدون خبرة أو بدون مهارة. فتجد كثيرا من المعلمين يعملون في كثير من المعاهد والمؤسسات وكان مستواهم تحت هذا المستوى الذي يمكن أو الذي لابد أن يكون ذلك من صفات المعلم الناجح. فالتدريس في الحلقات القرآنية يحتاج إلى خبرة ويحتاج إلى تخصص، يحتاج إلى مهارة لا تقل عن تلك الخبرات والمهارات والتخصصات التي يطالب بها غيره من المعلمين في المجالات
أو العلوم الأخرى، بل يطالب مدرس الحلقة بمطابقة خبرته لمظهره وتخلقه بأعلى الأخلاق وأسماها. فهذه يعني مشكلة كبيرة ومنتشرة جدا، حيث أنها يعني منتشرة في كثير من المؤسسات وفي كثير من المعاهد، حيث أن معلم الحلقة أو معلم القرآن الكريم ليس متخصصا في هذا المجال، وليست عنده المهارات الكافية الصالحة لتقدم أو لأن يكون قائدا لحلقة قرآنية، وذلك بسبب النظرة السطحية من المؤسسات أو من المسؤولين للمعلم، فينظرون إلى الكم الذي يحفظه ولا ينظرون إلى كفاءته وإلى مهاراته وخبرته، فهذا له آثار سلبية كذلك على الحلقة القرآنية، وهذا ما سنبينه بعد ذلك إن شاء الله. Kemudian permasalahan yang ketiga dari halaqah Al-Quran adalah tidak dipilihnya guru yang kompeten. Guru-guru yang menunggu di halaqah itu tidak punya kualitas atau kemampuan di dalam menunggu halaqah. Banyak lembaga-lembaga atau halaqah mereka hanya menitik beratkan, memilih yang mana penunggu halaqah itu yang hanya mempunyai hafalan saja. Intinya dia punya hafalan Al-Quran 15 juz, berapa juz, atau dia 30 juz. 30 juz, tetapi dia para lembaga-lembaga Al-Quran atau halaqah Al-Quran tidak memperhatikan tajwidnya, kemampuan di dalam menunggu halaqah, pengalaman, metode-metode yang dia bawa, gaya mengajarnya, itu tidak diperhatikan. Yang diperhatikan hanya hafalan. Maka dari itu yang dipilih tadi hanya yang punya hafalan saja. Maka dari itu mengajar Al-Quran ini tidak hanya yang diandalkan hanya gurunya mempunyai hafalan aja, tidak, tetapi mengajar Al-Quran itu kita perlu namanya pengalaman, keahlian, spesialis khusus, contohnya qiraat kayak tadi, hukum-hukum tajwid dihafal semua, harus punya kompetensi di dalam mengajar. Maka dari beliau mengatakan bahwasanya ini sudah permasalahan umum, kata beliau. Sudah didapati banyak sekali di rumah-rumah tahfidz, di mana-mana guru-guru itu tidak kompeten. Tidak kompeten apa? Cuma 30 juz saja, tajwid nggak ada, pengalaman nggak ada. Banyak juga di mana contohnya juga seorang yang lulus SMA, perguruan tinggi, langsung melamar kerja di pesantren dan diterima, seperti itu. Padahal ia belum ada pengalaman, belum ada kompetensi dasar di dalam mengajar, hanya lulus SMA universitas, langsung tidak ada pengalaman dalam mengajar. Ini juga suatu kesalahan. نعم أستاذ غازي، كما تقول هكذا فقد سبقتني قليلا، يعني من تلك المشكلة هذه وقد لمستها بيدي. مثلا طلابي عندي في المعهد العالي بعد أن يتخرج مباشرة أجده صار زميلا لي في الحلقات القرآنية، خلاص يعمل سواء بسواء. الطالب الذي تخرج من يدي مثلا من طلاب الثانوية مباشرة، وهذا منتشر في إندونيسيا، كثير من المعاهد تجد الطالب ينتهي من الثانوية أو من المعهد العالي يستطيع التدريس ويستطيع التحفيظ. هذا لا بأس به، لكن لا بد حتى تكون الحلقة ناجحة لابد أن يكون هذا المعلم أولا الذي تخرج من المعهد العالي أو من الثانوية أو كذا، لابد من فترة تدريبية حتى يعرف المهارات والأساليب التي يستعملها في الحلقة القرآنية، من وضع خطة استراتيجية للعمل، ومما يعني يتيح له الفرصة في تحقيق أهداف الحلقة. Kemudian beliau belum merasakan sendiri juga permasalahan ini, yaitu saat orang-orang yang sudah lulus dari saya,
belajar dari saya, dari saya kemudian lulus, baru lulus langsung mengajar sama-sama. Jadi teman-teman, maksudnya jadi partner di dalam halaqah. Nah, kata beliau begitu. Maka beliau mengatakan ini aslinya kan dia belum punya pengalaman. Kata beliau ini aslinya itu tidak apa-apa, kata beliau tidak apa-apa ya. Tetapi lebih bagusnya harusnya ada namanya pengalaman dulu, pengalaman mengajar segala harus ada dulu semua itu baru dia dinaikkan ke jenjang yang lebih anu lagi. Bukanlah baru lulus langsung nunggu halaqah jadi pengurus seperti itu. Harus ada namanya pengalaman dulu. ومن الآثار السلبية لهذه المشكلة هو ضعف أو انعدام التلاؤم التام بين الطلاب وبين المعلم، لأن المعلم حينما يكون بهذا الضعف يعني القدرة الضعيفة، وذلك يكون ناشئا من معرفته بأساليب التعليم، كما أنه ضعيف في القدرات التعليمية وأنه معدوم المهارات، فهذا يؤخر الهدف المطلوب الوصول إليه. فهذه هي السلبية التي تعود على الحلقة من خلال هذه المشكلة، وإن شاء الله نبين لكم حل هذه المشكلة بعد ذلك. Kemudian beliau menjelaskan tadi dampak negatif dari permasalahan ketiga, yaitu tidak ada guru yang kompeten, dipilih guru-guru yang tidak berkompeten, maka dampak negatifnya adalah lemahnya atau tidak adanya keselarasan antara siswa dan pengajar. Tidak ada karena tidak kompeten. Hal ini timbul karena kurangnya pengetahuan pengajar tentang metode pengajaran serta lemahnya kemampuan ilmiah. Tidak ada lemahnya kemampuan ilmiah, edukatifnya tidak ada, keterampilannya tidak ada. Karena apa? Baru lulus langsung disuruh nunggu halaqah, tidak ada kemampuannya. Kemudian juga terhambatnya pencapaian tujuan diharapkan, karena kita punya harapan, punya tujuan di dalam halaqah tersebut. Gara-gara dipilih guru yang tidak berkompeten, semua itu hilang, sirna. Gara-gara tidak ada gurunya yang berkompeten. Maka dari itu setelah ini nanti akan ada solusi. صوتك منقطع يا أستاذ غازي. منقطع. نعم. تفضل. الآخر. يسمع. حل هذه المشكلة وهو أولا الاهتمام باختيار المدرسين اختيارا دقيقا، بحيث يكون المدرس متسما أي متصفا بقوة الشخصية، ذو خلق رفيع وديانة متينة وأدب جم وكفاءة عالية. وهذه الصفات يا إخوة يا أخوات التي ذكرناها من قبل من الصفات الخلقية أو الإيمانية والصفات الشخصية والصفات المهنية التي يجب على معلم الحلقات القرآنية أن يتصف بها. ثانيا، لابد أن يكون هناك تشجيع وتحفيز، أي بأن يكون هناك صرف مكافآت مجزية للمدرس للمعلم، حتى يتسنى للمشرف أو الموجه وإدارة المدرسة أو إدارة المعهد أو إدارة المركز متابعة المعلم متابعة دقيقة. إذا لم تكن المكافأة بنسبة مناسبة، إذا لم يكن المكافأة مناسبة للمعلم أو أستاذ الحلقة، سيضطر إلى البحث عن عمل آخر أو العمل بشكل روتيني، يعني يدخل ويخرج بدون تحقيق أهداف. كذلك من الحل لهذه المشكلة ضرورة التطوير المستمر للتعليم في الحلقات القرآنية والأخذ بتقنيات العلم الحديثة. لابد أن تكون المؤسسة أو المعهد حريصا على التطوير، أن يقوم بإعداد دورات تطويرية للمعلمين، وأن يعملوا بأساليب التطوير الحديثة. كذلك منها أن يقومون بعمل خطط استراتيجية حتى يرتقي المعلم
بالحلقة القرآنية، وهذه الأمور التي تحسن من جودته في الحلقة. تفضل يا أستاذ. Kemudian beliau menyebutkan solusi tadi masalah guru-guru yang tidak kompeten. Solusinya adalah yang pertama adalah memperhatikan memilih guru secara cermat, sehingga guru tersebut yang kita cari, yang kita perhatikan adalah kepribadiannya, akhlaknya, pemahaman agamanya, kemudian akhlak tata keramanya, kemudian dia berkompetensi yang tinggi, tidak ngasal cuma dia hafal Al-Qur'an 30 juz, 15 juz, tidak hanya itu, punya kompeten tadi yang sudah disebutkan sebelumnya, dia harus punya hukum tajwid, tahu qiraah apa segala itu semuanya. Kemudian yang kedua adalah jalan keluarnya adalah memberi kompensasi atau imbalan gaji, ya kayak gitu, maslahat yang layak bagi guru, agar apa? Agar pengawas dan pembimbing dan pihak dapat melakukan pemantauan yang akurat. Nah, kalau punya kompensasinya itu baik, bagus, maka itu guru itu semangat dalam mengajar. Maka guru akan kalau tidak ada kompensasi imbalan yang bagus, maka guru-guru akan mencari pekerjaan yang lain sampingan. Pekerjaan yang lain sampingan, mereka bekerja di dalam halaqah hanya rutinitas saja. Karena apa? Karena kompensasinya tidak banyak, tidak diperhatikan. Maka ini penting juga. Kemudian yang ketiga adalah pengembangan berkelanjutan bagi yang mengajar. Tidak hanya dilakukan begitu dibiarkan begitu saja, tapi para pengajar-pengajar, para mu'alim-mu'alim di dalam halaqah itu dipikirkan pengembangannya, pengembangan di dalam kompetensinya tersebut. Kemudian dan juga bisa mengadopsi teknologi pembelajaran modern, ya. Kemudian yang keempat adalah mengadakan kursus pelatihan pendidikan bagi para pengajar halaqah. Dengan tujuan apa? Dengan tujuan untuk meningkatkan level mereka dan memperbaiki kualitas mengajar para mu'alim-mu'alim yang ada di dalam halaqah tersebut. نعم. المشكلة الرابعة من المشكلات التي تتعلق بالإدارة والمسؤولين كذلك وهو قلة عدد طلاب الحلقة. قلنا في المشكلة الأولى ازدياد عدد طلاب الحلقة، كذلك من المشكلات قلة عدد طلاب الحلقة. فقلة عدد الطلاب في الحلقة المتواجدة في مركز أو في معهد أو في مدرسة أو هكذا، فهذه من المشكلات التي يقع فيها مسؤولي تنظيم الحلقات القرآنية. ومن هذه السلبيات أو من آثار سلبيات هذه المشكلة وهي التسبب في ضعف الهمة للمعلمين. فهي تسبب مثلا لو أنا في حلقتي فقط 3 طلاب والحلقات جميعا كلها 6 طلاب أو 7 طلاب أو 10 طلاب وأنا أقل منهم، فهذا قد يسبب ضعف في همتي وضيق في الصدور، حيث أنه قد يشعر أن الآخرين مميزين عنه، أو أن يشعر معلم تلك الحلقة بأن سبب قلة عدد طلابه في حلقته هذا لأنه ليس كفءا أو ليست عنده القدرة الكافية على قيادة الحلقة، أو أن الطلاب لا يرغبون في أن يجلسوا في حلقته وغير ذلك من الأسباب. فهذه آثار سلبية لهذه المشكلة، أنها تسبب ضعف همة المعلم، هذا أولا، تسبب ضيق في صدر المعلم حيث أنه يشعر بعدم الارتياح أو يشعر بأنه ليس كفءا أو ليس عنده القدرة على قيادة الحلقة القرآنية. طيب ما هو الحل لهذه المشكلة؟ الحل لهذه المشكلة يجب على الإدارة والمسؤولين أن تسوي بين الحلقات من حيث العدد والاهتمام والتحفيز والإرشادات والمتابعة. لماذا؟ محافظة على مشاعر المعلمين. لذلك يجب أن يكون عدد الطلاب مناسبا لوقت الحلقة، مناسبا للواجبات في الحلقة، مناسبا لعدد الطلاب لكل شيء، وأن يكون ذلك بالتساوي بين أفراد أو بين المعلمين جميعا. Kemudian beliau menyebutkan al-mushkilah ar-rabi'ah,
permasalahan yang keempat mengenai sedikitnya jumlah siswa dalam halaqah. Tadi kita telah sebutkan bahwasanya banyaknya jumlah siswa dalam halaqah itu permasalahan. Sedikitnya yang sedikit juga termasuk permasalahan. Nah, ini juga permasalahan yang sering terjadi di lembaga-lembaga Al-Quran, lembaga-lembaga rumah tahfidz. Nah, jumlah sedikit. Nah, maka dari itu apa saja dampak negatif ya dari kesalahan ini? Dampak negatifnya yang pertama adalah tasabbu fi dha'fil himmati lil muallimin. Nah, menyebabkan lemahnya semangat mengajarnya para muallim-muallim. Nah, semangat mereka menjadi lemah, cuma sedikit, nggak banyak, tidak sesuai dengan cuma 3 orang, akan membuat mereka kurang semangat. Kemudian yang kedua, mereka merasa adanya diskriminasi di antara sesama pengajar dalam hal kenyamanan. Kenapa mereka banyak, di halaqah saya cuma 2, cuma 3, begitu. Kemudian pengajar juga mungkin merasa bahwasanya kenapa saya dikasih jumlah sedikit, karena mungkin saya tidak punya kompeten, saya nggak mampu untuk mengurus siswa banyak. Maka pengajar merasa begitu. Kalau kita menaruh tidak sesuai, sini sedikit sana banyak, mereka akan merasa begitu. Saya kayaknya kurang bisa, makanya saya cuma dikasih 3 saja. Begitu. Kemudian dampak negatifnya juga para dampaknya perasaannya. Ini tadi pada para pengajar, sekarang para dampak negatif bagi para murid apa? Mereka akan tidak ingin berada di kelompoknya. Karena apa? Cuma sedikit, tidak ada teman lain, maka mereka ke halaqah lain, lari bahkan habis di halaqah tersebut sedikit karena tidak ada teman yang lain. Kemudian sebab yang lainnya yang mempengaruhi juga mempengaruhi psikologis para pengajar, para santri, mental juga kena. Maka dampak negatif ini, jumlah santri yang sedikit ini juga merupakan dampak negatif. Maka solusinya apa? Solusinya adalah pihak manajemen, pihak lembaga itu harus membagi-bagi dengan adil kelompoknya. Sebagaimana tadi yang pertama, dia disesuaikan antara waktu santri dan juga materi yang ada. Ya tadi ada 3 tadi itu. Santri, waktu, dan juga materi yang akan disampaikan. 3 tersebut harus disesuaikan, tidak berat sebelah, tidak, harus disesuaikan. Seperti itu. المشكلة الخامسة من المشكلات التي تتعلق بالإدارة والمسؤولين وهي عدم الاهتمام بالحضور من الإدارة في حفلات التكريم لحفظ القرآن الكريم أو في الحصول على السند. فمن أكبر المشكلات، وهذه مشكلة قد لمستها بيدي في إحدى المؤسسات في إندونيسيا، وهو أنه حينما يقوم الطالب بختم القرآن الكريم أو بالحصول على سند، فليس هناك الاهتمام الذي يليق بالقرآن الكريم من المؤسسات أو من المدراء، من المسؤولين. ومن الآثار السلبية لهذه المشكلة أو لهذا الخطأ، وهو إذا لم تكن هذه المشكلة تؤثر على الطلاب أو أنهم لا يدركونها بسبب عدم نضجهم أو صغر سنهم، إلا أنها تترك أثرا في صدر المحفظ أو المعلم، لا سيما أن الرؤساء والمدراء والمسؤولين يحضرون في حفلات أقل قيمة ومنزلة من الحضور في محافل ختم القرآن. فقد يحضرون في حفلات التخرج لروضة الأطفال أو ابتدائية أو كذا أو كذا، فمن باب أولى أن يحضرون في حفل ختم القرآن. فإذا لم تهتم المؤسسة بحافظ القرآن فبمن تهتم؟ فالحل لهذه المشكلة، ونبين أولا السلبيات أو الآثار السلبية لهذه المشكلة، وهو التأثير النفسي على المعلم. فهذا يؤثر سلبا على نفس المعلم، مما يجعله متشتت الذهن والتفكير. عدم تقدم المعلم والنقص من حماسته في المستقبل، لأنه لم يجد
تقديرا، لم يجد اهتماما، كذلك سيقلل من تطوره في حلقته أو الارتقاء بها. أي نعم، المعلم ويعمل لله عز وجل ويعمل يعني ابتغاء مرضات الله ونيته صالحة، لكنه لا بد من شكر المعلم، وكما قلنا من قبل لا بد من تقديم التحفيز المعنوي قبل المادي. ومن الآثار السلبية أن المعلم قد يشعر بالإحباط ودفعه إلى التكاسل وعدم الاهتمام بسبب عدم الاهتمام من المؤسسة أو المسؤولين بما أنجزه أو بما قدمه للطلاب. والحل لهذه المشكلة وهو على المؤسسة أو الإدارة والمسؤولين ألا يقل اهتمامهم بحضور حفلات التخرج، بحضور حفلات ختم القرآن أو الحصول على السند، لا يقل شأنا من الاحتفالات الأخرى، بل من باب أولى، وهذا من وجهة نظري، أنهم عليهم أن يقدروا حافظ القرآن ويهتموا بصاحب القرآن ويشجعونه ويرفعون من همته. يجب على المؤسسة والإدارة أن ترفع مكانة حامل القرآن الكريم وتكرمه وتقدر جهوده. لابد أن تشجعه وأن ترفع من همته وأن تدعو له، فهذا يترك أثرا إيجابيا في نفس المعلم مما يجعله يؤدي أحسن مما أدى ويضيف إضافة كبيرة عما كان. تفضل أستاذ غالي. Kemudian beliau menyebutkan permasalahan yang kelima, yaitu kurangnya perhatian dari manajemen, dari lembaga untuk menghadiri acara penghargaan hataman Quran atau penyerahan sanad Al-Quran. Ini adalah suatu masalah yang besar, kata beliau. Masalah besar yaitu kurangnya perhatian, apresiasi dari pihak manajemen yang telah menghatamkan Al-Quran atau mendapatkan sanad. Ini jadi yang tadi sudah disebutkan bahwasanya ya sebelum-sebelumnya para pemimpin, ketua-ketua manajemen itu harus ada namanya at-tahfiz, kata beliau tadi motivasi. Maka dari itu ya menghadiri acara-acara seperti ini juga sangat penting sekali. Maka dari itu dampak negatifnya apa? Dampak negatifnya akan mempengaruhi santri secara langsung, siswa tersebut. Kemudian juga mempengaruhi pikiran para pengajar Al-Quran. Kenapa? Karena jika saja contoh tadi disebutkan para pengajar tidak mau mendatang ke acara-acara besar, ke acara-acara haflah sanad, tetapi datang di acara-acara kecil, di contoh hataman TK apa segala, itu akan menimbulkan pikiran juga para mualim, seperti itu. Kemudian dampak juga termasuk dampak psikologis juga, pengajar menjadi bingung, hilang fokus, tidak bersemangat untuk masa depannya karena tidak ada yang namanya at-tahfiz. Itu karena yang tadi itu termasuk motivasi juga. Maka dari itu solusinya الحل يا شيخ. نعم، الحل هذه المشكلة. نعم، الحل solusinya adalah acara-acara tadi yang sudah dibuat tadi, acara-acara haflah sanad itu harus kita hadiri. Dari manajemen harus memperhatikan juga harus dihadiri karena itu adalah hal yang penting. Untuk apa? Karena seharusnya para penghafal Al-Quran itu harus dihargai dan juga didorong semangatnya, dimotivasi. Kemudian yang kedua solusinya adalah kedudukan pembawa Al-Quran itu harus ditingkatkan, harus dimuliakan, harus diapresiasi upayanya agar menjadi motivasi untuk terus maju dan berkembang. Maka dari itu penting juga tadi kata beliau mendatangi acara-acara yang besar seperti penyerahan sanad, dan itu harus diapresiasi. Nah. المشكلة السادسة من المشكلات التي تتعلق بالإدارة والمسؤولين وهي عدم اختيار المشرف الكفء. كذلك
لأن من اهتمامات المؤسسة أنها كما اختارت المعلم الكفء تختار كذلك المشرف الكفء. وكما عرفنا من قبل، المشرف الكفء ليس هو المشرف الذي يجلس وسط الطلاب في الحلقة، بل إن المشرف وهو القائم الذي يتابع المعلمين في الحلقة. فأنت كمعلم تجلس في الحلقة مع الطلاب، اسمك معلم أو الشيخ أو المحفظ. أما المشرف وهو الذي يدير جميع الحلقات، فلا بد أن يكون المشرف كذلك كفءا. فالمصطلح الذي يدار في إندونيسيا وهو أن معلم الحلقات هو المشرف. لذا أفردت جعلت مبحثا عن التعريف بالمشرف ومهامه وصلاحياته، وقد أشرنا إليه فيما سبق. أغلب المؤسسات في إندونيسيا في حاجة ماسة لمشرف كفء عنده خبرة، عنده مهارة في ارتقاء الحلقات القرآنية. فكثير من المشرفين يأتونني ويسألونني عن كيفية الإشراف والمتابعة، فكيف نساعدهم، كيف نوجه، كيف نفعل، وأنا أقدم لهم المساعدة والنصيحة، والحمد لله رب العالمين. فمن الآثار السلبية لهذه المشكلة وهو ضعف أداء المعلمين وإنتاجهم. كلما كان المشرف ضعيفا ومهارته وخبرته ضعيفة، فهذا يؤثر كذلك على المعلم، أنه سيكون ضعيفا ويكون إنتاجه ضعيف لأنه لم يجد متابعة قوية. وكذلك من الآثار ازدياد أخطاء ومشكلات الحلقات، هذا سيزيد من المشكلات والأخطاء وسيحبط المعلمين معنويا حين لا يجدون من يوجههم. المعلم يحتاج إلى من يوجهه، يحتاج إلى من يقدم له النصيحة، فحينما لا يجد من لا يقدم له النصيحة فسيكون عنده إحباط من هذا الأمر. والحل لهذه المشكلة هو أنه يجب على المؤسسة أو الإدارة المسؤولة أن تختار المشرف الكفء الفعال، أن يكون قادرا على التوجيه والدعم والتشجيع والتقييم والتعاون. ينبغي أن يكون قادرا على تشجيع المعلمين وتقديم النصيحة لهم، أن يقف بجانبهم حين وجود مشكلة، أن يربط المشرفين يعني الأكفاء، وأن يشارك بينهم في المهارات والخبرات، وأن يتبادل بينهم الخبرات حتى تكن عندهم الإنتاجية الكبيرة في الحلقات القرآنية. تفضل يا أستاذ. Kemudian beliau menyebutkan al-mushkilah as-sadisa adamu ikhtiyaril musyrif al-kufi. Masalah keenam adalah tidak memilih pengawas atau musyrif yang kompeten. Nah, sudah kita sebutkan sebelumnya bahwasanya perbedaan muallim dan musyrif itu apa? Musyrif adalah yang mengatur beberapa halaqah. Nah, muallim dia yang menunggu di sebuah halaqah. Maka dari itu musyrif itu bertanggung jawab atas banyaknya halaqah kepada santri, kepada para pengajar, dan juga kepada para pengajar dan juga kepada santri. Dua tanggung jawabnya. Maka dari itu masalah yang terbesar adalah memilih pengawas atau musyrif yang tidak kompeten. Nah, kenapa? Karena yang dimaksud adalah yang sudah disebutkan tadi. Kemudian lembaga di Indonesia itu sangat membutuhkan pengawas yang kompeten sekali. Nah, pengawas yang kompeten, yang berpengalaman untuk membantu meningkatkan kualitas kelompok Al-Quran atau halaqah Al-Quran. Nah, maka dari itu dampak negatif dari dipilihnya pengawas atau para musyrif ini yang tidak kompeten, maka dampak negatifnya lemahnya kinerja dan produktivitas. Kinerjanya produktivitasnya dia menghasilkan itu tidak akan menjadi lemah. Kenapa? Karena dia tidak punya kompeten, dia tidak punya kemampuan di dalam menjadi musyrif. Nah, maka dari itu dia akan menjadi lemah kinerjanya. Kemudian meningkatkan kesalahan karena dia sudah tidak punya pengalaman, dia sudah salah dari awal, itu akan meningkatkan kesalahan. Kemudian juga akan para muallim di setiap halaqah itu menjadi frustasi mental mereka karena tidak ada yang mendukung, tidak ada yang mengarahkan. Nah, karena itu adalah tugas para musyrif. Musyrif tidak berkompeten,
mereka tidak punya pengawasan yang baik. Maka solusinya tadi beliau mengatakan harus memilih pengawas yang kompeten. Itu harus para muslim-muslim yang kompeten yang mengurus halaqah tadi. Kemudian harus memiliki para pengawas itu diteliti, harus memiliki namanya mampu ada dukungan mereka harus diberi dukungan, kemampuan motivasi juga, kemudian dievaluasi kerjanya. Nah, kemudian pengawas ini jalan keluarnya pengawas juga ini harus mampu menghubungkan pengajar, mualim di para musif menghubungkan mualim dengan nilai-nilai keikhlasan dan juga mengharap pahala dari Allah Subhanahu wa taala. Kemudian menghubungkan pengawas dengan pengawas kompeten lainnya untuk saling bertukar pengalaman. Maksudnya musyrif satu dengan musyrif lain itu dihubungkan agar mereka bisa berbagi pengalamannya. المشكلة السابعة من المشكلات التي تتعلق بالإدارة والمسؤولين وهي قلة الاهتمام بأمر الاختبارات من حيث النجاح والرسوب أو قلة الاعتناء بالنجاح والرسوب في التعليم، فهذا يعتبر من الأخطاء الشائعة المنتشرة في إندونيسيا، وهذا خطأ فادح، وهذا من الأمور التي تؤدي إلى انحطاط التعليم في إندونيسيا، وهو عدم الاهتمام بالنجاح والرسوب، حيث أن الطالب حفظ أو لم يحفظ، تقدم في حفظه أو لم يتقدم، حتى في العلوم الأخرى والمواد الأخرى كتب في الامتحان أو لم يكتب، فتجده ينتقل من فصل دراسي إلى الآخر ومن سنة إلى أخرى، فهذا الأسلوب يقلل من أهمية الجهد والتحصيل الدراسي، كما أنه يؤثر على مستوى التعليم وجودة التعليم. وإن كان هناك نوع من التنافس والاجتهاد عند بعض الطلاب، لكن هذا ليس بين الجميع، ليس عاما. مما يترتب على هذا الخطأ من السلبيات آثاره السلبية، وهو فقدان الدافع. ليس هناك ما يدفع الطالب إلى الأمام. كلما شعر الطالب بالنجاح والرسوب كان ذلك دافعا إلى الأمام، إلى أن يجتهد وأن يطور من نفسه. كذلك من آثاره عدم القلق والاهتمام. الطالب ليس عنده القلق وليس عنده الاهتمام بأمر النجاح والرسوب، فيهمل التعليم على سبيل أنه ناجح لا محالة. فلماذا يجهد نفسه؟ لماذا يتعب؟ لماذا يشغل نفسه؟ فهذا مما يقلل الحصيلة العلمية. كذلك من آثاره السلبية وهو تجاهل نقاط الضعف، فهذا يؤدي إلى تجاهل الطلاب لنقاط ضعفهم. الطالب يعرف نقطة ضعفه أو عنده نقطة ضعف ما في أحد الأمور، لكنه يتجاهلها ويتركها. لماذا؟ لأنه ليس هناك الدافع الذي يدعيه إلى أن يبحث في نفسه أو أن يطور من نفسه. ومن الآثار السلبية من هذه المشكلة وهو تدهور مستوى التعليم، يعني انحطاط المستوى التعليم على العموم. فإذا نجح جميع الطلاب بغض النظر عن أدائهم، فهذا على المستوى التعليمي سينخفض بشكل عام. كذلك سيسبب إحباط للمتفوقين. تجد طالب متفوق يجتهد ويسهر ويتعب وهو معلوم بين زملائه بالاجتهاد والنشاط، إلا أنه في النهاية صاروا سواسية في الدرجة، فهذا ناجح والآخر ناجح، فهذا مما يسبب الإحباط عند المتفوقين. كذلك فقدان فرص التعلم. من الآثار السلبية لهذه المشكلة وهو أنه عندما لا يتم تقييم الطلاب بشكل جيد أو بشكل صحيح، فهذا قد لا يتم تحديد نقاط ضعفهم حتى يقوم بتقويتها أو تطويرها ومجالات التحسين
مما يحرمهم من فرص التعلم الإضافية التي يحتاجون إليها. وكذلك هذه المشكلة من آثارها السلبية أنها تؤثر تأثيرا سلبيا في سوق العمل في المستقبل. حينما يتخرج هؤلاء الطلاب من الجامعة قد يجدون صعوبة في المنافسة في سوق العمل بسبب انخفاض مستوى تأهيلهم، فوليست عنده الكفاءة. ربما يذهب إلى معهد ما أو مركز ما ويقدم أوراقه لكي يعمل أو يوظف في هذا المعهد، فحينما يكون عنده مقابلة أو اختبار فلم يجد نفسه عنده الكفاءة، فهذا مما يؤثر على سوق العمل بحيث لا تجد. وهذه مشكلة نحن نلمسها في إندونيسيا، أنه في سوق العمل قلما تجد معلما كفءا عنده مهارات وخبرات التدريس. تفضل يا أستاذ. Kemudian masalah yang ketujuh, al-mushkilah sabi'ah, adalah kurangnya perhatian terhadap masalah mengenai ujian kelulusan dan tidak kelulusan. Tidak diperhatikan masalah ujian kelulusan dan tidak kelulusan. Maka kurangnya perhatian terhadap kelulusan ini dalam pendidikan dianggap sebagai kesalahan umum di Indonesia. Banyak sekali. Buktinya apa saja? Buktinya sangat banyak. Sudah kita jumpai bahwasanya di dalam sekolah-sekolah di Indonesia ini, baik dia itu sungguh-sungguh atau tidak sungguh-sungguh, ini secara umum yang kita pahami, baik dia sungguh-sungguh atau tidak sungguh-sungguh, nilainya tetap di atas nilai rata-rata. Sudah kita kan? Itu adalah kesalahan yang fatal. Itu kalau di dunia tahfidz itu fatal sekali. Kalau kita tidak hubungkan dengan masalah formal ya, tetapi itu sudah terjadi di masalah formal. Orang yang berprestasi, tidak berprestasi, punya nilai bagus, tidak bagus, tidak bersungguh-sungguh atau bersungguh-sungguh, semuanya nanti kalau nilainya keluar itu nilainya di atas rata-rata. Ini kalau diterapkan di dunia tahfidz itu sangat negatif sekali, itu sangat berpengaruh sekali. Apa aja dampak negatifnya? Dampak negatif yang pertama adalah kehilangannya motivasi. Karena apa? Kurangnya perhatian, kelulusan dan tidak kelulusan tidak diperhatikan. Yang penting masuk aja ke dalam halaqah tahfidz. Pas diuji, yang berprestasi, yang tidak berprestasi sama nilainya. Maka di situ tidak ada yang namanya motivasi di situ. Kemudian kurangnya rasa kepedulian. Acuh tak acuh terhadap santri. Itu dampak negatifnya. Gara-gara tidak ada penekanan dalam nilai, maka santri tidak ada kepedulian terhadap belajar. Kemudian juga mengabaikan titik kelemahan. Titik kelemahannya santri sudah jelas ada di sini, tapi gara-gara tidak ada perhatian, titik kelemahan itu tidak diperbaiki, malah dibiarkan saja, nilainya tetap dinaikkan. Kemudian ini juga menyebabkan penurunan standar pendidikan. Standar pendidikan itu aslinya sudah ada, yang kita buat, yang sudah kita pahami, standarnya sudah ada, tetapi gara-gara tidak ada perhatian di dalam ini, standar pendidikan menjadi turun. Seperti itu. Kemudian menyebabkan santri-santri yang berprestasi itu frustasi. Loh, saya lebih mujahadah dengan dia, nampaknya kok nilai kita sama. Ternyata dari para pengajar dan para pengawas itu tidak memperhatikan yang namanya nilai. Jadi para santri yang berprestasi malah mereka frustasi dengan ini. Kemudian kehilangan kesempatan belajar. Ketika tidak ada dievaluasi dengan benar, maka titik kelemahannya, area kelemahannya itu tidak dijaga, tidak diperhatikan, maka dia kehilangan kesempatan belajar, nggak mau belajar, karena sudah tahu nanti pasti lulus aja karena tidak diperhatikan masalah nilai. Kemudian yang paling terakhir yaitu dampak buruk nanti di lapangan pekerjaan, di pasar kerja, di lapangan pekerjaan, dia tidak akan diterima di universitas, di tempat-tempat kerja yang lain. Karena apa? Karena kualitasnya itu tidak diperbaiki dari saat dia masih menjalani pendidikan. Maka dari itu pasar kerjanya menjadi buruk. Dia tidak bisa bersaing dengan yang lain karena lembaganya tidak memperhatikan masalah nilai. Kemudian solusinya nanti akan disebutkan. لحل هذه المشكلة
يجب أن يتعامل مع هذه المشكلة أو أن يتم التعامل مع هذه المشكلة مع أن يكون النجاح حافز للتقدم والرسوب، فرصة للتعلم والتطور. إذا تم التعامل مع النجاح أنه حافز يعني داعم تشجيع للتقدم، والرسوب كفرصة للتعلم والتطور، فيشير هذا المفهوم إلى أهمية النظر إلى عملية التعليم ككل وليس فقط إلى النتائج النهائية. فلا بد أن تؤخذ هذه المشكلة بعين الاعتبار من قبل المؤسسات، ولو على شكل خاص أو شكل فردي، دون أن يكون من قبل الحكومات أو الأنظمة التعليمية. تفضل يا أستاذ. Kemudian طيب إضافة صغيرة، النجاح ينظر إليه على أنه دليل على تحقيق أهداف محددة، ويجب استخدامه لتحفيز الطلاب وتشجيعهم على مواصلة التعلم. فكلما كان الطالب عنده درجة وهناك اهتمام بمسألة النجاح والرسوب، كلما كان ذلك محفزا وداعما على مواصلته في مجال التعلم أو في طريق التعلم. والرسوب لا ينبغي أن ينظر إليه على أنه نهاية الطريق. إذا رسب الإنسان في سنة من السنوات أو في مادة من المواد، ليس معنى ذلك أنه انتهى طريق طلب العلم، بل هذه فرصة لتجديد نشاطه وهمته وعزيمته، فيجب عليه أن يعالجه وأن يعالج ما قصر فيه. فهذا نهج للتميز بين الطالب المجتهد المهتم وغيره من الطلاب الذين ليس عندهم جد واجتهاد. تفضل أستاذ. kemudian solusi dari masalah tadi, masalah mengenai tidak mementingkan namanya ujian kelulusan dan ujian tidak lulus dan kelulusan, maka kelulusan aslinya, kelulusan dan tidak kelulusan ini harus diperhatikan. Kenapa? Karena kelulusan dan tidak kelulusan ujian ini akan memotivasi yang sudah bisa, akan memotivasi untuk dia lebih maju lagi. Yang tidak lulus, maka dia punya motivasi untuk belajar. Nah, kalau ini ujian diperhatikan dengan baik, yang maju akan motivasi untuk belajar, yang tidak ilmu, yang nilainya itu rendah, maka dia akan termotivasi untuk belajar untuk menutupi kekurangannya. Nah, maka dari itu kalau konsep ini dibuat, maka itu kita akan melihat proses pendidikannya, dari proses dia belajar sampai dia berhasil. Prosesnya itu yang kita lihat, bukan hasil akhir saja, tetapi prosesnya itu. Seperti itu. Kemudian apa itu kelulusan? Maka kelulusan itu, keberhasilan kelulusan itu harus dipandang sebagai bukti pencapaian tujuan-tujuan tertentu, tertentu. Kemudian hal ini juga digunakan untuk memotivasi siswa. Jadi kalau berhasil ini ada untuk memotivasi mereka untuk terus belajar lagi. Kemudian penyebab keberhasilan dapat dianalisa, dapat dilihat dari ini untuk menjadi strategi efektif lagi yang dapat diulangi di masa depan nanti. Kalau ketidaklulusan gunanya untuk apa? Itu untuk sebagai ini kata beliau tadi, tidak boleh dipandang sebagai hasil akhir. Jadi ketidaklulusan jangan dipandang sebagai hasil akhir. Kamu tidak lulus, beginilah nasibmu nanti di masa depanmu, begini sudah hasil akhirnya. Bukan. Tetapi ketidaklulusan ini dievaluasi lagi sebagai bahan evaluasi untuk meningkatkan siswa yang tidak lulus. Kemudian ini tidak kelulusan ini untuk menjadi pendekatan untuk membedakan antara siswa yang bersungguh-sungguh mana, yang tidak bersungguh-sungguh di mana. Itu apa itu? المشكلة الثامنة من المشكلات التي تتعلق بالإدارة والمسؤولين، وهي الأخيرة، تقييد قدرات الطلاب
بحفظ عدد من أجزاء القرآن. تجد بعض المؤسسات يقول لك يا شيخ أنا أريد أن يحفظ الطالب فقط 5 أجزاء، أنا أريد الطالب أن يتخرج في مرحلة متوسطة وعالية فقط يحفظ 5 أجزاء. فهذا خطأ شائع منتشر بين المعاهد والمراكز والمؤسسات في إندونيسيا، وهي التي تقوم بتقييد الطالب بحفظ عدد من أجزاء القرآن الكريم. فهذا خطأ كبير، مع أن الطالب عنده الاستطاعة أن يحفظ أكثر من ذلك. فلماذا التقييد؟ لماذا تقتل في الطالب الهمة؟ لماذا تقتل قدرات الطالب؟ من الآثار السلبية لهذه المشكلة وهو أن التقييد يضعف من إمكاناتهم. الطالب عنده إمكانية يحفظ 10 أجزاء، فحينما تقيده ب5 أجزاء فأنت الآن تقوم بإضعاف إمكانياته وقدراته، لأنك تمنعه من تحقيق أقصى استفادة من قدراته في الحفظ. يؤدي ذلك كذلك إلى تعطيل قدرات الطالب. أنت الآن تعطل قدرات الطالب. أنا أستطيع أن أختم القرآن، لماذا تقيدني بحفظ 5 أجزاء؟ كذلك من الآثار السلبية وهو انخفاض الدافع وعدم تقدمهم في الحفظ. الطالب سيقول لماذا أنا أجهد نفسي وأتعب نفسي، عندي وقت طويل إن شاء الله 3 سنوات متوسطة و3 سنوات عالية في 5 أجزاء فقط، إذا أنا الآن أربي طالبا عاجزا، إذا أنا الآن أطمس بل أقتل قدرات الطالب. طيب ما الحل لهذه المشكلة؟ الحل لهذه المشكلة يجب على الإدارة والمسؤولين وعلى معلم الحلقات القرآنية، الحلقات التحفيظ، تقييم قدرات الطلاب بانتظام، أن يقيمون دائما بانتظام قدرات الطلاب لتحديد مستوى الحفظ. عندك طلاب لابد أن تضع لهم تقييم اختبار أولا، فتحدد مستوى كل واحد منهم، ثم تقدم الدعم اللازم لكل واحد منهم حتى يتجاوز الصعوبات والمشقات. كما أنه يجب عليهم تشجيع الطلاب المتميزين. عندك طالب متميز لابد أن تشجعه، لابد أن تحفزه. لماذا توقفه عند حد معين من أجزاء القرآن الكريم؟ لابد أن تشجعه على حفظ المزيد من القرآن وتقدم له الحوافز والجوائز. لابد أن تضع له تحفيزا ماديا ومعنويا، فلا تقتل قدراته وإمكاناته. بارك الله فيك. Kemudian masalah terakhir yaitu masalah ke-8, yaitu masalah membatasi kemampuan siswa dengan hafalan jumlah juz Al-Quran yang tertentu, dibatasi dengan jumlah yang tertentu. Maka banyak lembaga-lembaga membatasi hanya menghafal contoh 5 juz, hanya menghafal 5 juz. Padahal banyak siswa itu yang mampu dari itu, tetapi dalam peraturannya situ kamu harus menghafal 5 juz, dibatasi 5 juz seperti itu. Maka ini akan padahal mereka mampu dari itu, mampu dari meningkatkan atau menghafal dari melebihi 5 juz tersebut. Maka dari itu dampak negatifnya dari pembatasan target ini akan memperlemah potensi mereka, akan menghalangi manfaat maksimal. Aslinya mereka itu bisa mendapatkan manfaat lebih dari halaqah Al-Quran ini, gara-gara kita batasi mereka terhalang dari itu. Kemudian bakatnya menjadi tersendat. Bakatnya aslinya itu bakatnya lebih besar, bukan hanya 5 juz, mungkin bisa 30 juz, tapi gara-gara kita batasi maka bakatnya menjadi tersendat, menjadi hambat. Kemudian menurunkan motivasi mereka. Aslinya mereka itu termotivasi dengan disuruh menghafal banyak, gara-gara dibatasi maka motivasi mereka menjadi menurun. Maka solusinya apa? Solusinya adalah dengan di guru tahfidz itu mengevaluasi lagi, mengevaluasi kemampuan santri. Dilihat secara berkala, ini masing-masing santri dia ini mampunya berapa per santri itu lihat, dievaluasi. Kalau dari itu kita bisa tahu
mana yang berprestasi, mana yang enggak, mana yang mampu, mana yang tidak, seperti itu. Kemudian solusinya kedua yaitu kita memberikan dukungan yang diperlukan, motivasi kesulitan-kesulitan yang dihadapi, contoh mereka tidak mampu apa, kita motivasi ya seperti itu. Kemudian mendorong santri-santri yang unggul itu untuk menghafal lebih banyak lagi. Dari kita yang mendorong, kita mendorong, jangan kita batasi. Kalau dia mampu lebih dari 5 juz, 10 juz, mampu 10 juz, mampu lebih, kita memotivasi mereka. Dengan cara apa? Dengan cara kita memberikan intensif, kata beliau tadi, memberikan intensif atau penghargaan atau hadiah, supaya mereka apa? Supaya mereka lebih dari itu, bukan malah mereka kita suruh untuk membatasi hafalan mereka. Kemudian yang terakhir adalah untuk bisa menekankan kualitas itkon, kemampuan mereka di dalam menghafal Al-Quran, dan ketepatan mereka di dalam membaca. Nah, tafadhol Syekh. Barakallahu fiik. Baik Ustaz, Ustazah, barakallahu fikum semuanya. Insyaallah di pertemuan ini cukup sampai sini, dan insyaallah pertemuan depan mulai dari masalah-masalah yang untuk khusus tanggung jawab dan guru Al-Quranil Karim. Silakan yang ada pertanyaan atau ada yang tidak faham, silakan, barakallahu fikum. Silakan Ustaz, Ustazah, kalau ada pertanyaan sebelum tutup pertemuan ini insyaallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Tidak ada orang hadir? Waalaikumsalam. Ustaz Ghazi hadir, masyaallah. Ustaz Atika, Ustaz Abdus Zaman. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bagaimana Ustaz? Ada pertanyaan, ada apa-apa, ada yang tidak jelas? Silakan. Naam Syekh. Minta tolong kepada Ustaz Wazi untuk terjemahkan supaya dipaham oleh Syekh. Gimana solusi dari perkataan orang tua murid, misalkan kalau biaya di tempat halaqah kita itu agak mahal. Jadi solusinya atau jawaban kita supaya mereka itu tetap pada halaqah kita. Karena memang kualitas kita pun juga alhamdulillah misalkan mencukupi aja. Syukran. Afwan. Aina Ustaz Ghazi? Kharaja? نعم شيخ. المقصود ممكن تترجم، أنا أفهم لكن زيادة ترجمة. موجود مثلا أولاد الطلاب. نعم ليس والد الطلاب يقول بهذا حلقة، هذا الأستاذ هذا أغلى غالي جدا من حلقة الأخرى، ولذلك مع أنه المستوى هذا ماذا أكثر أو ماذا. نعم. المشكلة هذه مشكلة عامة، أن الناس دائما ينظرون إلى كم يدفعون ولا ينظرون إلى الحاصل. نعم. فأنت أستاذ إذا طالما أنت تجد عملك جيدا، أستاذ غازي سيترجم إن شاء الله، تجد يعني أنت اجتهد في عملك واجتهد مع الطلاب، وطالما أن الطالب عنده القدرة المالية لأن يدفع، لأن هذا حقه مقابل وقت ومقابل جهد، فعليه أن يدفع. وإذا لا يريد لا بأس يذهب إلى الآخر، ولكن إذا كان لا يستطيع يمكن أن يكون هناك من المساعدة أو تخفيض الأجر. بارك الله فيك. Kata beliau, sekarang memang begitu. Yang dipandang adalah mana yang lebih murah, tidak dipandang kualitasnya. Maka itu masalah umum. Maka dari itu dari kita sendiri tadi, ini untuk semua juga kata beliau, kita meningkatkan kualitas, tetap istiqomah di dalam kualitas kita mengajar, kualitas kita di dalam halaqah tersebut. Maka dari itu kalau memang dari wali murid tersebut tidak mampu, boleh terserah mau ke halaqah lain, boleh, nggak apa-apa, kita jangan maksa. Atau boleh juga dibuat kita berunding dengan para wali murid.
mau dikurangi biayanya juga boleh seperti itu. Dikurangi atau enggak kalau dia nggak mampu atau nggak mau, memang kalau dia mau pergi ya silakan. Tapi kualitas kita tetap harus dipertahankan di dalam mengajar, tidak boleh dikurangi seperti itu. Supaya mereka tidak melihat memang kualitasnya buruk di situ, enggak. Harus kita pentingkan kualitas kita. Dari wali murid kalau ada anaknya di olahraga atau belajar bahasa Inggris itu bayar duit banyak. Dan kalau di Al-Quran Al-Karim kasir ustaz, mahal, ini mahal, itu tidak boleh karena itu Al-Quran Al-Karim. Dan kalau ustaz boleh yani Quranin di duitnya boleh, kalau tidak nggak apa-apa, silakan ki. Dan harus kami belajar najar tarbiyat adab bersama murid-murid kita itu yang baik. Barakallahu fikum. نعم شيخ الحمد لله جزاكم الله خير. أنا سأسأل نعم تفضلي يا أختي الكريمة. Jadi Ustaz, yang tadi disampaikan itu hampir semua terjadi. Hampir semua terjadi. Jadi kan kalau misalnya nih ada hafalan, misalnya sekarang KKM itu sudah ditetapkan di tahfiz juga. Dan kalau misalnya kita tidak naikkan itu akan bermasalah karena ada misalnya nanti wali santri ketika anaknya kelas 3 ingin mendaftarkan ke sekolah lain, mereka minta sertifikat atau minta hasil nilai ujian yang kalau misalnya secara aslinya itu nilai mereka tidak mencapai KKM, tapi minta tolong untuk dinaikkan. Kadang kalau misalnya sekolah tidak mau tuh gimana ya, orang memberikan pemahaman kepada orang tua ini agak susah. Jadi bukan kita tidak tingkatkan kualitas santrinya, tapi ada beberapa memang santri yang sudah diikutkan kelas tahsin bahkan selama 1 semester tapi masih belum bagus bacaannya. Itu maksudnya dia tidak sesuai sebenarnya dengan kapasitas, dengan kalau kita berikan nilai yang tinggi, tapi orang tua tetap menuntut bahwa nilainya itu minta tolong ditinggikan. Nah, bagaimana itu, Syekh? Ya, Ukhtil Karimah Ustazah, barakallahu fiki. Itu masalah umum di Indonesia. Karena itu saya tulisan bermasalah dan khusus untuk orang tanggung jawab. Karena itu masalah dari ta'lim umum di Indonesia. يعني أنا سأتكلم باللغة العربية أستاذ غازي. هذه مشكلة عامة. لا بأس شيخ. نعم، هذه مشكلة عامة، لذلك أنا ذكرتها في هذا الكتاب وهذا ملموسة. فأنت كمعلمة يعني أنا على سبيل المثال يأتي إلي المسؤول يقول يا شيخ لابد أن تزيد في الدرجات، إذا لم نزيد في الدرجات سيغضب أولياء الأمور وسيغضب الطلاب ويخرجون من المعهد. فبالفعل لابد أن نزيد الطلاب بالدرجات. لماذا؟ لأن المؤسسة أو الإدارة تعتمد على ذلك. لكن لو أن هذا قانون مطبق في المعهد، والمعهد يعني أنا أعلم معهد في سوكابومي اسمه معهد الراية. معهد الراية هذا يتعامل بالنجاح والرسوب، يعني من يكتب ويذاكر ويجتهد ينجح وغير ذلك يرسب. لذلك تجد الذي يتخرج من معهد الراية معلوم ومعروف دون جميع المعاهد. فهذه مشكلة. أنت ماذا ستفعلين؟ خلاص ستزيدين الدرجات، لكن هذه مشكلة قائمة، وعلى الذي يحلها هم رؤساء المؤسسات أو وزارة التعليم في إندونيسيا. فلكن أنت كمعلمة وأنا كمعلم ليس بيدي شيء، ليس بيدي إلا أنني أقدم الدرجات الصحيحة، وبعد ذلك هم يزيدون أو لا يزيدون على مهلهم يعني. فهمت يا أستاذة أتيكا؟ فهمت يا شيخ. طيب لو تريدي ترجمة ممكن أستاذ غازي يترجم. لا يا enggak apa-apa. نعم بارك الله فيك. إذا أنت كمعلمة والآخر كمعلم مغلوب على أمره، ماذا يفعل؟ لكن أنا ذكرت هذه المشكلة تتعلق بالإدارة والمسؤولين. لابد أن تكون لائحة نظام المعهد فيه نجاح ورسوب. لكن وهذا السبب، يعني أنا عندي كتاب جديد أكتب فيه الآن وهو عن التعليم في المؤسسات الإندونيسية بين التربية والربح.
هو الآن ينظر إلى الطالب، يخاف أنه إذا رسب الطالب سيخرج الطالب من المعهد، وإذا خرج الطالب من المعهد إذن لا يدفع فلوس. هذه المشكلة، نسأل الله العفو والعافية. لكن ما يجب علينا أن نعلم جيدا، أن نربي أبناءنا، لأن هذه رسالة وهذه أمانة. Nah, syukran ya Syekh. عفوا، بارك الله فيكم. طيب ada pertanyaan lagi atau ada, silakan. Wait. Satu lagi Syekh. نعم تفضل يا أستاذ. Ana udarris fil ma'had. Jadi setiap halakohnya itu di gini Syekh, setiap semesternya itu kalau misalnya dulu satu guru itu selama 3 tahun, ya kan? Kemudian saat ini itu ditukar setiap semesternya itu santri akan dirombak menjadi sesuai sesuai hafalannya. Nah, menurut Syekh ini bagaimana pandangan Syekh kalau misalnya santri maksudnya mengganti halaqah atau apa? Ya, mengganti halakoh. Jadi setiap santri itu akan berjumpa dengan guru yang berbeda di setiap 1 semester, setiap 6 bulan sekali. Ganti halaqah. Nah, Ya, itu insyaallah Ustazah bermasalah yang untuk khusus murid-murid di pertemuan depan insyaallah. ya aja. Syekh. Syukran Syekh. Ada di buku ini insyaallah. Barakallahu fikum. Ya, ada lagi? Silakan. طيب إن شاء الله نختم برتمان إني بدعاء كفارة المجلس. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا ربي إني أسألك العفو عني ولم يخب فيك ظني يا مالك الملك يا